sókto mukabela gorór Mog bagi loiyóre. Aró muúmikká sóktottú sókto mukabela goríyoré, incáallah, ar e zalem Mogínoré incáallah fúrai félaiba bóliyore. Zetará néki zut zut hoói, misá hoóiyoré Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyore aññí tuáñrattí, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattí acá yó rakír muúmikká incáallah kuwótor sáñte muúmikká boçí zaiba de, har hálotor mazé mari zaiba de, e Mog bagínoré inti fúraiba de incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja 1 January 2025 or mazé aññí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla bóli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctho tulíyoré, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist e loiyóre, hondila gorí larái gorédde yían onorá zano. Hon sokto cítor mazé, murar mazé, zafaibolla honó kiccú nái de hálotor mazé, soboror sáñte hondila hoctho gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honíkka nozané. Ar zetará dehér ítara hoói farer. Ótolla bóliyore, añár fura Rohingya koumoré hoóir, onorá hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán néki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yíanottú honódin añára fissá nozaiyúm. Har hálotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán néki Rohingya koumor hók Arkanor zomin asé, yían har hálotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Rohingyar koum loi, Rohingyar hók loiyóre Rohingyar incáallah abad goríyum. Yá bade aññí añár soldier ziín néki, añár commando soldier ókkol, añár fidai soldier ókkol, añár fidai mujahid ókkol, aññí onorá loiyóre mukáteb, tuáñra zindala goríyoré, hoctho goríyoré, zedún duk tulíyoré, Arkanor zominor mazé dhothi asó, Rohingya koumor hókolla bóliyore, añár tamám mujahid sáñti ókkolore aññí salam pec gorír. Aññí tuáñrattú yían acá rakídde, zindala néki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikká soktottú sokto mukabela goríyoré, incáallah, ar e zalem Mogínoré incáallah fúrai félaiba bóliyore. Zetará néki zut zut hoói, misá hoóiyoré Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyore aññí tuáñrattí, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattí acá yó rakír muúmikká incáallah kuwótor sáñte muúmikká boçí zaiba de, har hálotor mazé mari zaiba de, e Mog bagínoré inti fúraiba de incáallah. Aró aññí ziín néki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó aññí soborolla Allah subhanahu wa taalattí dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorouk. Ar inor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorouk, ar ahérator mazé Jannatul Firdausul A'la nosib gorouk. E hotá loiyóre añár hotá furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.